Selâm aleyküm sayğılı vatandaşlar, dindaşlar! Sizinle beraberlikte Qırım Müftisi Ayder İsa-oğlu Rustemov. Bugün böyle bir sualge cevap qıdıracamız, Angi alda orazanı bozmağa caizdir? Çünki insan Allahnı tanığan soñ, Allahqa kerçek samimiyliknen iman etken soñ, taqva saibi olğan soñ, belki de, özüni zorlaştırır, belki de bilmeyip, ve bir ibadetni yapmaq içün, yani zor durumğa özüni, işte, tüşürir. Amma biz bilemiz ki, şeriat orta qarardır. Ve Allah subhane teala ayta ki, Ba'de auzu mineşşeytanirracim, La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah subhane teala insannı tek quveti olğanına qadar vazifelendire. Yani onıñ omuzına yani küçü, taqatı yetmegen şeylerni yapmaq içün bunu vazilefendire, mecbur yapmay. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayrı hadiste buyura ki ve ayta ki, Halekel mutanatta'un, yani müteşeddidler, mütekellifler, yani kim böyle şiddet köstere, olsun dünyada, olsun dinde, mında aslında mana hadiste umumiydir, yani keniştir, elâk olurlar. Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, böyle tip insanlar elâk olurlar diye. Ve başqa hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta ki, İnne dine yusr, muaqqaq ki, bu din qolaylıqtır. Ve len yuşadde ahadun illa ğalaba. Yani birisi bu dinni, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ayta bunı, baqıñız, diqqat etiñiz, birisi bu dinni zorlaştırmağa, yani yeñmege istese, illa mağlup qalır. Yani illa ki o yenilecek. Onıñ içün, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, biz bilmek kerekmiz, angi vaziyette, angi alda, yani şeriat taraftan, şeriat boyunca ne caizdir, ne caiz degildir. Angi sebepler, şer'iy itibarlı sebepler ile, meselâ, orazamıznı bozmağa aqqımız bar. Ve Allah subhane teala Rahimdir ve Rahmandır, yani bu aslında aqlarımıznı bizge bağışladı ve berdi. Allah subhane teala ba'de Auzu billahi mineşşeytanirracim ayta ki, Femen kâne minkum, oraza kontekstinde, eger sizden birisi hasta olsa ya da yolculu, yolcu olsa, fe'iddetun min ayyamin uhr, yani qaza başqa künlerde qılsın. Ve alellezine yutiqunehu, ve eger insan, yani böyle, bilmem, sağlıq, sağlıq sıqıntısı barsa ve onıñ içün pek zor, yani hronik, daimiy şekilde bir maraz varsa, hastalıq varsa ya da sağlıq sıqıntıları barsa, ona daimiy şekilinde oraza tutmağa, yani bir zordır, meşaqqatlıdır, onıñ içün fefidyetun min taami miskin, yani o orazanı tutmamağa aqqı bar, yani, amma fidye berecek, er bir oraza künü içün bir faqır-fuqareni aşatmağası kerek. Ortalama. Yani, nasıl evde aşaysıñız, öyle aşattırmağa. Kimse anda bir belli bir miqdar bermey, para olaraq ya da başqa türlü olaraq. Demek ki, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, marazlıq, Bu şer'iy sebeptir. Ya da hastalıq, ya da yolculıq. Yolculıq öz-özünden. Atta bile siz sıqıntı çekmeseñiz bile, amma yolda olurken aqqıñız bar oranıñıznı bozmağa. Elbette ki, onı tutmağa dan yahşısıdır bozmamaq. Allah, Allah subhane teala a'lem, Allahdan yahşı bilir, amma çareñiz olsa, Çünki Alla subhane teala özü ayta, Ve in tasumu hayrun lekum, yani siz oraza tutsañız, eñ hayırlısı odur, dep buyura ve onı özü qayd ete. Alla subhane teala bizni bütün marazlıqtan, belâlardan qorusun, muhafaza eylesin. Ve eñ güzel şekilde orazalarımıznı eda etmege, tutmağa, ibadetlerimizni, namazlarımıznı etmege nasip eylesin. Alla subhane teala yar ve yardımcımız olsun. Ve sallillâhu alâ nebiyyina Muhammed ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn.